Oh. Oh. Kalaaskanius aallartippoq, isiginnaarluarisi, uanga Evelyn Lopez. Uanga Holly Egnevina. Nå, sapaatip akunneri qineqqusaartakuigit. Ja. Ja, paasisaqarpit? Ja. Qanorooq? Ja. Tamatuma aamma soorlu qoqernerulaarlunga massakkut. Ja. Taavalu nililaanngikkaluarpa? Ila. Amerlalaarami massakkut nillialaartut. Sooruna isumaqartartut nillianerugunik tusaaneqarnerussallutik? Taanna uanga paasiuminaatsilaarpara. Uanga naluara. Nå, unnummut sammisassagut immaqa pivallaartinnagit eqqaassutigilaassavarput Claire Vogn Jensen strejkerpoq. Ja. Tassa inuiaqatigiit, inuiaat saaffiginnippallaalersimagamik politikkip tungaatigut paatsiveerullutik sumiinnerlutik. Ja. Ja. Paasinarpoq. Paasinarpoq. Amerlavallaapput paatsiveerullutik immaqa siunissaq sumiinnersoq, nunarput sumukarnersoq, ulapputigisimagamiuk. Naak. Ja. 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 Uanga, nå, kisianni eqqarsartunga. Aallartippallaartinnata qineqqusaartuutinnguagut takulaarsinnaagigut. Ja. Ila, takulaariartigit. Qinoqatigiitta. Qinnuppassi uanga uppinngikkaluarussiluunniit, tassami anersaaq assut sakkortoqisoq. Iseqqullugu. Isumaqaramami kristumiuinnaanngitsut kisianni aamma allat upperisat balanceqartariaqartut. Meerannguususi aqqummik atuagassassinnik aallarniilaga. Uatsinnut pingaaruteqarpoq nipilersorneq. Kisianni soorunami anguneqarsinnaanngilaq upperisaq. Uanga isumaqarpunga, isumaqaannarnangali misilittagaqarpunga imminut upperivallaarnanga, taamaammat upperisaq ujartorsimavara. Ukua tuluttut allaqqapput. Tuluttulli uanga naluvunga. Kisianni isikkuatigut assut toqqissisimanaqaat. Soorlu issakka nakuussuseqanngikkaluartut qaqarpasippunga. Imaluunniit qaqarpasitsilerpaanga. Kisianni misigisimavunga upperisaq ataaseq naammanngilaq. Ataasermi upperisaq iserfigigaluarlugu imminut upperineq annerulersimanngilaq. Taamaammat Buddhamut aamma qanillattorpunga. Tassanilu malugilerpara upperisara imaluunniit imminut upperinera alliartulersimasoq. Tassa imaappoq: Uani allaqqagaluarpoq Biibili uumasoq, The Living Bible. Allamik guuteqanngitsoq, kisianni isumaqarpunga arlalinnik guuteqartariaqarluta ikioqatigiinneq tassani anguneqarsinnaammat. Taava tassani imminut upperinera alleriarmat misigisimalerpunga, nå, partiinut eqquttariaqarpara, tassami naalagiartareerpugut ataatsimiinnginnitsinni Inatsisartoqarfimmi. Tassani upperneq kristumiuinnaanngikkaluartoq, buddhismi, islam assigiinngitsullu. Soorlu aanaa sassu, Sassumap arnaa. Nunarput sissuinngikkaagatsigu uumasut tigusarai, aatsaallu sissuileraagatsigu uumasut aneqqittaraat, taava tassani isumaqarpunga nunarput paarinerusariaqaripput. Taamaammat uppertut partiiani qineqqusaarpunga. Uanga Jeremia Sintu. Uanga Kalaallit Nunaat siuttunngorusulluarpunga. Kisianni aamma imminut ilisaritittariaqassaguma. Isumalutta partiiminngaanneerpunga. Atera. Maale Olsenni, Olsenniunngitsoq Olsenni. Naammassakka isigisaqanngilanga. Summa. Ajukorsuimmi. Kavallungaana aamma ingiffigisoornikuunngikka. Naa ilumoortumik qineqqusaarutikka tusarumaarpasi ilaa. Qinersinga torrarujuupput. Allanik torrannerupput naluunnarissiuna. Iserumaarpunga. Kalaallit Nunatsinni ukua siunnersuutigaakka imaluunniit angujumaarakkit ilaa. Tassa taakkuugamik uku siullermik qimoqataasussaagatta tamatta. Ukua uangaannaasariaqannginnami qimuttoq. Inuit amerlasoorpassuit qimuttussanngorlugit pilersissuagut nunani allani tikisitsiinnarata ilaa. Tikisitagut amerlasoorujussuit ukua massakkut sulitippagut kalaaleqatigut makkua suliniarli qimuttussat uku uummaakkuuna. Nunatsinni suinnartut uku. Aatsaannguaq takuisiuk siulitta partiiani. Aamma uninngaannarluni alai. Qujanaq. Ka mikrofonilerka. Silarsuanutta, silarsuanutta. Ka. Tassa uanga qineqqusaarutigissavara socialermorsiup qaffanneqarnissaa. Ila pisariaqarami sisamanngorninngornissaa utaqqikataumaat. Naalliunnaqaaq kaattarluni. Taava qineqqusaarutigissavara ila. Ikiaroornartut tamaani ammarneqarnissaa, imigassaq 24 timer ammasalissapput, ja. Hallo. Qinerissinga Block 16-imi taakkuus. Tassa qineqqusaarneq aallartippoq. Qallunaat 400 milliardit. Sumi pippat Danmarkimut? Uagut kalaallit nunaqavissut sulinata Filippinerinik sulisoqassuugut. Uagut uninngaannarluta. Tassa aajuku blokkit nunarsuarmi tamanna atorfissaqarnerpaa. Qassinngorpa? Qassinngorpa? Kauan naqitsikkiartoq takuss. Tassa maani Kalaallit Nunaanni, naamik, Inuit Nunaanni, sila qanoq ikkaluarpalluunniit tassa sulisariaqartarpugut. Tassa nukittussutserput tassaniippoq aamma. Uatsila, uatsila. Eqqartugassaga, allanut tusaaneqassanngikkallarami. Ataasiaannarluunniit ila uagut tipigissartarpugut. Aatsaat ipinippoq. Ja. Tassa maani aamma Nuummi malunnarluinnaqqeqqissaartoq. Sukkanerulaariarit. Soorlu aamma maani Nuummi malunnarluinnaqqissaartoq. Soorlu neriniartarfimmut soorlu maannga. Iseraanni oqallittut tusaaneqartarput, tassa danskit immaqaluunniit qallunaat. Tassa qamani sunaluunniit oqallissutigisarpaat, nateq, sila, iiga, qulliit. Taamaammat uagut kalaaliusugut ila, inuiusugut. Qoqianngunartorujorujorujorujussuusarpoq. Tamanna unitsinneqartariaqarpoq. Eqqissilluta nerilaarta. Tassa maani Kalaallit Nunaanni Inuit Nunaanni tassa ukiorparpassuit tamaani najugaqarnikut soorlu qallunaat, qaqortumik amillit. Ukiorpassuit maani najugaqareeraluarlutik ataasinnguamilluunniit kalaallisut oqalussinnaanngitsut ingasappallaaleqaat. Uagut atuarfimmi mikisuullutali qallunaatut oqalulerpugut. Taava piumaffigilaaraanni, det er et svært sprog, ila. Taamatut oqaluttaramik. Uffa uagut mikisuullutali. Oqaaseq ajunngii naluaat suusoq. Tamanna ingasappallaaleqaaq. Piumasaqaatigisariaqarparput maani najugaqassagianni. Kalaallisut paasilaarsinnaasariaqarpoq oqalulaarluniluunniit. Tassa aamma soorlu naauti. Aatsaat. Anersaaraatilaarlugu. Tassa aamma Saanamut tassa dronning Ingridup napparsimavianut saaffiginnikkaanni aperineqartarpugut. Nutserisumik pisariaqartitsiviit? Naamerluinnaq taamaattoqanngivippoq. Tassa uagut nutserisumik atorfissaqartitsinngilagut. Taakkuuku qallunaat immaqaluunniit allatut oqaluttartut pisariaqartitsisut. Soorlu assersuutigalugu niuga qangaanerput napigakku. Taava fysioterapeutimiippunga. Taava ila brasiliarmiumik sungiusaasoqarama. Kalaallisut oqalussinnaavaanga. Oo. Tassa piumassuseq nukiuvoq ilumoortumik. Taanna sapinngippat, aali ukioq ataasiinnaq Kalaallit Nunaanniittoq. Taanna sapinngippat aamma qallunaat sapinngillat. Anora. Naluara tusaasinnaanerissinga. Kisianni massakkut takusinnaavarsi Sassuma arnaa. Immaqaluunniit uanga taasariga Aanaa Sassuma. Tassa aamma eqqaalaarusullugu una. Soorlu suliffeqarfimmi assersuutigalugu sumiluunniit suliffeqarfimmi ataaseq kalaallisut oqalussinnaanngippat tassa danskeq. Oqalussinnaanngippat kalaallisut. Taava tamarrassuatta qallunaatut oqaluttariaqarpa. Sunaana taanna, sunaana taanna kulturi. Ilumoortumik massakkoqqissaq tamaani allanngortariaqarpoq. Ataqqisariaqarpagut. Kinguaagut. Siuligut. Siuligut. Taamatummiuna oqartunga. Uagut aamma maani suliffitsinni ikippallaalaaratta stressilaartarlutalu. Taamaammat eqqissisaatinik. Taali. Ja. Aamma ilaa aamma uagut suliffitsinni ikippallaalaarneq. Ja. Ja. Malugilaartaratsigu. Sulimi pinnerputit. Aamma illit. Nå. Ja. Nunarput nammineq sulivinnissaa. Statsdannelse. Qineqqusaartut eqqaallattaaleqqavaat. Ja. Ja. Ila taanna qanoruna paasisassarput statsdannelse taavalu nammineq sulivinnissaq. Tassa ila immaqa qineqqusaarutigineqartuaannarpajaarput taanna. Taava immaqa piffissaa qanoq sivisutiginissaa taanna qaqugu nammineq sulernissarput apeqquterujussuusarpoq. Taakku When? Partiit isumaqatigiissinnaarpasinnginnamik. Ja. Taavaana kisianni nunarpunngooq nammineq ateqalissappat. Imaakkami soorlu erfalasorput 1985-imi pilersinneqalermat inuiaat tamarmik aperineqarnikuupput siunnersuutinillu nassiussillutik nunatta erfalasuaq qanoq isikkoqarsinnaanera. Taava massakkut aamma nunarpummitaq qanoq ateqassava? Qanorooq, qanorooq. Aamma paasiniaanikuuvugut aakualu siunnersuutit takkunnikuupput. Ja? Ja. Illit siulliit imaattooriakkit. Ja. Nå, aana. Pioneerutilersut Nunaat. Aatsitassarsiorfiit Nunaat, utoqqatserpunga. Aatsitassarsiorfiit Nunaat. Uti, aana. Qalasersuarsunnermiut Nunaat. Nå. Nordpolimut qanikkattagooq. Taanna tunngavilersorsimavaat. Nordpolimut qanikkatta Qalasersuarsunnermiut Nunaat. Naammaviuk? Qalasersunni. Yeah, I don't know. Nå, ja, aamma. Bloktilskuddimut ammaamattut Nunaat. Qeerlerituut Nunaat. Naalagaaffeqatigiissorisut Nunaat. Aammalu qatserisartut Nunaat. Taava uani tunngavilersorsimavaat sooq qatserisartut tassa kalaallinngooq. Nej, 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 nej. Qatserisartut Nunaat tassa kalaallinngooq uagut qatseritugatta. Oh. So, sulaarlutalu qatserlugulu paggatsitsilluta. Pascal. Okay, okay. Siunnersuutit taakkua. Aamma ajunngillat, siunnersuutaapput. Ja, atorsaapput. So. Nå, skål. Ja. Nupaallisaat, eqqissisaat malugiviuk? Illit. Malugerpasippara. Nej. Uanga malugilaarpara. So, ullumikkut eqqissisimanerulaarpunga. Nå. Nå, politikerigut aammami naalakkersuisugut. Siulittaasorput oqarpoq nunatsinni aatsaat taamak pingaaruteqartigisoq ataatsimoornissarput, illit taanna malugaajuk? Naa. Nej. Illimmi? Soorlumi qaninnerulaarlutit ullumi. Nå, uagut marluulluta. Ja. Ja, ja, ilumoorputit. Taava kisianni una ila, qanoruna paasisassaq aatsaannguaq taama pisariaqartigilerpoq ataatsimoornissarput. Nå. Kisianni partiit amerlasoornermut. Partiit eqqartorpagut suli. Nalunarluni qanoq ataatsimuussanersugut. Aamma katuttooqatinngikkiarsinnaavugut takussimik. Okay, okay. Men ja, ataatsimoorniartagut kalaallit, kisianni uanga nassuerutigissavara nalorsalaarpunga qanoq. Ja. Illimmi? Ja. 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 Immaqa erseqqinnerusaaqarpasipput taanna. Ilaa, nuisilaarsiuk. Suu. Ja. Imaluunniit ilissi malugassiuillusi qanoq ataatsimoornerusinnaanersoq. Ja. Suu. Nå. Sumut killippugut? Sumut killippugut? Hej. Aamma Christina Carlsen. Oo, taanna qineqqusaartoq suli Imanngitsoq Partiani. Ja, taanna nammineq quppernarmini ikkussisimagami. Qanoq Facebookimi. Ja. Qanoq oqaasertalissanerlugu. Takussavarput atagu takulaartigu. Jo, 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 Christine Carlsenias naalisarlugu KK. Uteqqippugut. Welcome to my crib. Yeah. Ullumi ilinniartissavarsi qanoq sulinngikkaluarlutit ooriseertoqarsinnaanersoq. Ajornanngitsuara. Siullermik risterivissatsinnut sanassuugut. Sanassarput aana 90 grammi. 800-ulerlugu piserusukkussi allaannarisi. Qinerissinga aamma allanut takutitaqaqqissuunga qanoq iliorsinnaanerlusi. Nå. Siatsisarpugut. Tupaamik. Siullermik aallartissavara panilaarsinnaavoq. Ale, jo, jo, jo. Qassisiniaravit? Aa, 800. Sumiikkavit? Aaleqiit, uanga anersaakkunngarlugu. Aa, takuss. Aajuku tassa akussat pingaarnerit. Nalillit, aatsaat tassa naleqarnerpaat. Aajuna tassa naammassineq qalannikoq. Takulaariarsiuk, takulaariarsiuk, ingasaarulooq. Ikiaroornerpaarusukkusuan tuttaraannassuusi, normut sianilaaginnassaasi. Hoo. Hoo. Ja. Ja, some green life. Greenland green life. Ja. Oh. Christina Carlsenip Dubai chokoladilia. Qanoq isumaqarfigaarput? Tassa taanna Dubai chokolade, sumi tamaat takugatsigu. Berømt Dubai chokolade. Trendsersuarpoq aamma allatut sananeqarsinnaasimanera. Christinap takutippaa. Umami, uanga ippassaq pisigama ima Dubai chokolademik 400 kroniiginnarlunga. Ima angitigisoq. Okay. Ja, suu. Kisianni aamma politikerit kisimiillutik aaqqiagiinnginneq ajorput. Ja. Taamaattoqassanngimmat ilaa. Taamaattoqarneq ajormat. Taamaammat aamma takutilaarusupparput ukua malinnaavigilaarnikuusagut apersulaarlugillu. Nej, imaakkami suliffeqarfimmut aamma alakkaalaarnikuuvugut. Partiit kisimik isumaqatigiinneq ajoraminngooq. Ja. Ja. Takulaartigu. Qineqqusaartut malinnaaffigaagit? Soorunami malinnaavunga, malinnaaffigivakka uannut pingaaruteqartorujussuugamik. Qinersiliivippugut ullut arfinillit qaangiuppata, illit kikkut qinissamaarpigit aamma sooq? Aap, utaqqilaarit. Nunatta ermani tarneratut ilaariarlugu. Isumaqarpunga siulitta partii taanna anguniagaat uannut tulluaffaaritseq. Taamaattumik siulitta partii isumaqatigisorujussuuara. Ja, nunarput ukiut qulit qaangiuppata qanoq issasoraajuk? Inuit pisinnaatitaaffii illersorneqarnissaat. Inuit pisinnaatitaaffii illersorneqarnissaat angusimarusuppat? Aap, soorunami. Yes. Suleqatigiillusi politikkikkut anguniakkasi isumaqatigiissutiginngilasi. Tamanna pillugu ulluinnarni suleqatigiinnersi qanoq ippa? Facebookikkut oqallittarfikkut isumaqatigiinngissuterput allaqatigiissutigisarparput. Kisianni maani sooq pinerpa qiviarsinnaanngilaq. Qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Kamannaq. Naamaleqaaq. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit. Qujanaq illillu. Qineqqusaartut malinnaaffigaagit? Kan jeg tage dem på dansk, eller kalaallisut? Kalaallisut. Ja, malinnaavunga, qanoq. Kisianni assigiittuaannarami qineqqusaartut, qineqqusaarutaat nikittoqassaninlu ima malinnaarpianngilanga. Qinersiliivippugut ullut arfinillit qaangiuppata, illit kikkut qinissamaarpigit aamma sooq? Malinnaarpiannginnama kisianni nalunngiinnarpara partiit ilaat qatsulluinnarlugit, meerujuginnaavissut kalaallit soorlu. Aap, soormi qallunaat meeqqat arsaalaaraluarunikkit tassami soorlu spiral taanna soorlu qatsutiivillugit eqqartamakku qatsulluinnarpakka. Soorlu qallunaat nunaannut qujamasuttaaqarpugut, nunatsinni akissaqanngilagut Danmarkimi pensionertartussaavugut tamatta, sunaana qujamasuutiginnginnarissi. Ukiut qulit qaangiuppata qanoq nunarput issasoraajuk? Neriuppunga suli Danmarkimut atassasugut. Aqussinnaanngilarput nunarput. Soorlu neriuppunga suli rigsfællesskab taanna ataannassasoq. Suleqatigiillusi politikkikkut anguniakkat isumaqatigiissutiginngilasi, tamanna pillugu ulluinnarni suleqatigiinneq qanoq ippa? Tassa kiinnertarnikuugaluaratta massakkut ilami qiviarsinnaanngilagut. Pikkunalaarpoq. Ja. Qujanaq apersorsinnaagavit. Illillu. Aallartippugut. Au. Ja. Tassa taanna qineqqusaaraniunngitsoq. Facebookimi ila. Kamassaqakujulluta allassinnaasaratta. Paasinarpoq. Ja. Ja. Taava kimummi annisissagatsigit. Taava immaqa taanna siunnersuutigilaarlugu eqqarsarlualaartarluta immaqa ilaannikkut aamma qanoq allakkaangatta. Ja. Ilumoorpassavarput. Soorlu kiinnerluta oqarfigisinnaanngikkutsigit taamatut taassussat allannata taamatut. Ja. Ilumoorputit. Nå, kisianni aamma ilanngutaasseeqqaalaassaagut. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Salluvutit reklameruna. Suu. Eqqasuuteqarnak inuuneq atorusuppiuk? Neriorsuivallaartoortarpit? Akileraarutit qaffannissai soqutigisaraagit? Taava illit nunappit pisariaqartippaatit. Qineqqusaarit. Nunatta karsianinngaak iluanaarit. Qineqqusaarutitit eqquutsittariaqanngilatit. Inuit uukapaatinnissaat soqutigisarigakku Inatsisartunut qinigassanngortigit. Tassa, ja. Ja. Reklamit assigiinngitsuusaramik. Ilumut. Ja, alutornavippoq. Suu. Ja. Kalaallit News tamaanga killingajalerpoq. Aajukua social mediagut malinnaaffiginiaritigut pingasunngorpat tulliani 21.00 takuss. Ja. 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 Kiisami.